Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Iˉ kaˆ htaˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehˇ la piˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Meuˇ chehˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ piˇ tawˇ piˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon a shaꞈ hpehˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˇ shiˍ hk'e maˇ baˬ taˍ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oe tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo ngaˬ bon chehˇ kuiˬ gu daꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ g'a peuˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh meh piˇ leh G'uiˬsha sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ te la chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh maˇ cawˬ ve awˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ meh maˇ cawˬ k'o caˉ daꞈ maˇ g'a. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ yaˇ g'a pa taw ha lehˬ leh awˬ meh meh piˇ leh G'uiˬsha sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ teh ve, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ ve, hk'aˬ hk'e haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'aˬ hk'e uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ paw la sheˍ kaꞈ, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ a htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve le, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aw teˇ geh nyi shaˍ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 71 awˬ tawˇ ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ peuˬ. Hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve yaˇ maˇ paw sheˍ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ paw sheˍ kaꞈ awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ chi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu Liꞈ hpu teˇ tawn g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu nyiˇ tawn teˇ tawn hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le k'o, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ leh co ha htaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ 139 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve le. Maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ taˍ ve ceˇ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve lawˬ le. Maˇ paw la sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ taˍ peuˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ peuˬ le. Awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ lawn shiˍ taˍ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi jaˇ htaˇ, Liꞈ hpu shehˆ awˇ ngaˇ law cawˬ. Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e a htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o k'o, ngaˬ hui ve yaˇ maˇ paw sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ meh, ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ a shaꞈ leh co ha piˇ shehˍ hpaˇ, awˬ bon naꞈ piˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ gaˬ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a paw la ve yoˬ. Paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ naˍ taweh maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te tehꞈ, paw la peuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a yiˇ yuˬ chehˇ ve. Awˬ caˉ lehˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hu g'a paw g'a peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ chi hk'e maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ leh a yiˇ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ i chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'ai ve yaꞈ k'aw k'ai hk'aˇ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ hteˇ leh yawˇ juˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, Tawˇ naˇ ve liꞈ 22 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ. Tawˇ naˇ ve liꞈ 29, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paw peuˬ leh hk'e leˇ hpehˇ baˬ taˍ ve k'o, awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Paw baˬ ve ceh taˇ te. Paw hpehˇ ve ceh taˇ te. Paw baˬ hpehˇ, paw hpehˇ ve hk'e ceh k'o, teˇ nyi nawˬ yaˇ htaꞈ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ maˇ maˍ maˇ sheˆ leh, awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh paw baˬ paw hpehˇ taˍ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o, yaˇ paˍ miˇ chi teˇ hpaˍ pa taw awˬ pa awˬ e g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'aw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. Leh kanˉ awˬ bon piˇ laˇ ve. Chi pa taw, awˬ pa awˬ e ngaˬ G'uiˬsha shiˍ ve chaw yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ-a ve puiˉ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaˇ paˍ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'e, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ vuiˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ mehˍ. Hk'e te leh oˇ suhˍ 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ Shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve suhˆ teˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ shiˍ caˇ g'a ve yoˬ. Awˬ chiˇ te caˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ awˬ haꞈ hk'a leh k'awꞈ geuˆ-a k'o, awˬ chu tawˆ la ve yoˬ. Shaˍlonˍ chu k'oˆ ve le, သံလွင်ဆီ. Awˬ chu oˇ ve chi dawˬ k'aꞈ hpehꞈ ve, shehˆ k'aꞈ hpehꞈ ve, dawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, shehˆ tuˬ awˬ ceuˬ k'o chaw naˬ haꞈ naˍ maˇ shehˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ Yeˍsuˆ yehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ shehˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve, Shaˍlonˍ chu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Shaˍlonˍ cehˬ teh g'a ve le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ gu na-e g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve suhˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi aꞈ tehˆ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, Shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Shaˍlonˍ chu hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ geh cawˬ ve yaˇ paˍ awˇ g'aˇ chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ lawn lonˉ ma awˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve awˬ lawn maˍ laˇ. Naˍ baˬ teˇ a sheh k'oˆ ve, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˉ awˬ kan, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon awˬ shiˉ leh a shaꞈ mawˇ peuˬ ve awˬ pa e chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ve shehˉ shiˍ taˇ raˇ hpu ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ pa taw G'uiˬsha kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ. Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa taw, a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ, taˇ paw baˬ, taˇ paw hpehˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ sheh teˇ naˍ htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ teh leh, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ leh hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo awˬ pa Iˉcaˆ Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mawˇ naw ma ve ciˍ g'uiˬ leh heuˆ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, caˬ shiˍ caˬ hk'a leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, maˇ maˇ peꞈ laˇ piˇ-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ ceˬ te leh, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ viˉ nawˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ leh, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw teˇ hpaˍ hkeu ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ leh, nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkeu piˇ ve, deˇ piˇ ve, nyi ma naˬ tuˬ te piˇ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ hkawˇ, bon naꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te bon naꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Teˇ pawˆ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la leh suh la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ kuˬ teh taˍ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon awˬ naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ teˇ nyi le le bon naꞈ hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw leh bon lawˬ piˇ, bon naꞈ piˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 19 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ bon lawˬ piˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ tawˍ taˍ yawˇ geh laˬ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ le, Yeˍsuˆ awˬ bon piˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ awˬ hk'e a yeˇ teh ve maˇ heˆ, bon naꞈ ve maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ heˆ, i jaˇ ve teˇ chiˉ chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ teh ve leh awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ ve, chaw htaꞈ chaw hk'e shawˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ piˇ leh bon naꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ te ca g'a taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ laꞈ shawˍ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ teˇ nyi le le bon lawˬ piˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ awˬ pon teˇ nyi le bon lawˬ piˇ chehˇ ve, bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ, bon lawˬ piˇ-oˆ, bon naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. A sheh nawˬ hui hkanˍ yuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ yonˍ tuˬ nawˬ hui maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ taˉ ve hk'e le, chi teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e oˉ k'oˍ pui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaˇ paˍ chi awˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ le, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ ve awˬ bon piˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ mawˇ jeˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ tuˬ ve taˇ leuˉ le. Kaˇlaˇhpuˍliꞈ mehˆ teˇ mehˆ cawˬ, good, G O O D, good. Daꞈ jaˇ naˉ ne le, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ k'oˆ ve good k'oˆ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo G O D, God k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ mehˆ yuˬ baˬ k'o, daꞈ ve awˬ bon shinˉ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yoˬ. Le, hk'e nawˬ piˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ miˬguiˬ laiˉ ceuˬ caˇ tuˬ nawˬ piˇ g'a ve, piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo G O D, God k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. G'uiˬsha yuˬ tawˆ a k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui piˇ a ve awˬ bon shinˉ awˬ hk'aw lo lehˬ toˬ nyaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui piˇ ve awˬ bon shinˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve geh teˇ geh, daꞈ jaˇ ve nawˬ hui piˇ ve miˬguiˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a geh piˇ hpeꞈ mehˍ. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ bon shinˉ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, awˬ pa awˬ e oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ piˇ g'a ve daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, a nyi paˍ Yoˇhanˬ teˇ ca leh yaꞈ nyi gaˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ le le htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Te le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naˆ piˇ-oˆ.